Dzisiaj trochę klasyki. Co? Najwyższy? Tak. A może powiedzmy ludziom, gdzie jesteśmy. Jesteśmy przy okrąglakach słynnie. I one są słynne z tego, że są... Trzech. Tak. Niczym trzech króli. O! Adam, Tak. Ed Sheeran. Joanna i Ed Sheeran dzisiaj z nami na gościnnych występach. Co, zaczynamy od administracji? Gdzieś tam? Coś tam? Ja się nie znam na takich rzeczach, o co ty mnie oskarżysz? Ja się oskarżam o włamanie. No wygląda fajnie, postapokaliptycznie. Jak w tym. Jak... Cześć. No ładnie. Hej. Powiedz Adamie, co kręcisz? Bekę. Przyszłość jest A koniec jest bliski. Wow, klatka schodowa. Tutaj należy nadmienić, ponieważ film będzie miał tam kwiecień, maj, że my tutaj, proszę Państwa, sobie przyjechaliśmy w czasie epidemii koronawirusa. Tutaj jak widać zrobiła co miała do zrobienia. Przegrana sprawa. Uśmiech. Dobrze. O oko. No jesteśmy w takim miejscu ikonicznym w kwestii eksploracji w Polsce i oczywiście dawniej no warunki tutaj były dużo lepsze i było dużo więcej do oglądania, ale kto wie, czy to nie jest po prostu jedna z ostatnich tak naprawdę możliwości, żeby się tutaj pojawić, więc dlaczego by z nich nie skorzystać. Powodzenia, Adam! Jedziemy. Cześć, cześć. Dobrze. Jest bardzo dobrze. A ty zarejestrowałeś wszystko? Ano. Ej ty, tutaj jest pełne wyposażenie. Mamy dziwne standardy, nie? To jest na pełne wyposażenie. Ale słuchaj, bo ty smucisz konia jak zwykle. Nie, co ty? Ja się nie wyśpię? Ciekawe, czy się da jebać. Ej, ale tutaj też są takie kutangi.
Może tutaj spadł kapuśniak. Kapuśniaczek, wiesz, że... Tak przechodził Adam, a ja przechodziłam tu, tak jak Dawid. Tak, Karol. No, zobacz, po prostu to jest... On wchodzi na takim poziomie, na jakim poziomie są jego rasy. Też tędy weszłam, nie? Ale tu jest fajnie, że... Tutaj jest gdzie się wyspać. No to jest sympatycznie. Napisy są sympatyczne. O, jakieś sanitariaty. O, to wszystko. Mi się podoba, tutaj nawet się zachowały takie regionalne wzory. Tak, tak, to jest istotne. To jest istotne. Arnia. Pokaż mi ujęcie, gdzie jest ładne. Tak troszkę Oh, bliżej ze yeah. środkowego. Faktycznie. Nie umie się wyjąkać, co to jest. To Jesteś jest, na tym się zachwycony leży. po prostu. Leżanka, tak? Nie, materac. O. Lecę na piętro do chłopaków. Moim zdjęcia teraz ogarniałam. Jejku, on są w ogóle tak mega pozytywne ziomki. Sobie chodzą z muzyką puszczoną i jest pięknie. Ej, tutaj jest ten! To jest spoko urządzone ogólnie. Nie, no tutaj jakiś artysta się stoi, to jest fajne. Super. Myślisz, że bardziej starunka, czy... No. Musztarda, herbatniki. Wiesz co, może być po prostu jakaś grupka. to i to. No i jesteśmy na samej górze. Ale tu tak stabilnie jest, jak się chodzi. Jest takie dziwne. Duchy istnieją. I hańba. A czekaj, nie, to sobie dopiszę, bo tego nie miałem. Jest. Mamy coś fajnego. No niestety nie mogę pomóc. Przykro mi. Chodźmy zatem. Co tu się musiało dziać, nie? Po prostu czemu ludzie się... Czemu ludzie się, kurde czemu ludzie kopulują w takich miejscach, o? Myślę, że Chociaż w sumie- odpowiedzią jest już samo słowo ludzie. No, masz rację. No, parę wszystko kurde jest. Nie ma takich żadnych wyzwań. No nie ma wyzwań. Nie ma wyzwań. O, ale jest rig.
To się nagrywa. A nie możecie tak stać jak widły w gnoju. O k... No proszę. Kazamatach Watykanu. Starożytne odrzwia. Otwierają się i co skrywają? Kurde, powiem ci, że... Arka Gdynia! Też to słyszałeś? Arka Gdynia! Chcesz porozmawiać na ten temat? Dawid, jak ci się podobało?